Tiako tsy série. Mbola zatra fiainana Madagasikara nareo zegny isaka inera magnano lastest fa ty lely. Iboka to nareo Madagasikara. Mandrimandry midi fa mahomby. Mandrariva mahomby. Afaka marefa Bonjour la courageuse. Ino amsorano Sarbon. Bonjour Hélène, Laurentia, bonjour Claude. Ti inuno hato ram mashirasira igny. Hay. Claude, tsy nalaky loatra. Amfiry jour ty Madagasikara. Tá midi na 1h. Toandro matsagna boka anao io ty lely matsagna. Ty koa tsy série. Mbola zatra fiainana Madagasikara nareo zegny isaka 1h magnano lastest fa ty lely. Iboka to nareo Madagasikara. Mandrimandry midi fa mahomby. Mandrariva mahomby. Afaka marefa Habiboko. Magnano loatra. Anao jo io 13h Madagasikara fa tiagnana anao. Magnano lastest. Coucou la vamne hang be marive. Coucou Sandra. Bon. Ikokoragna le anniversaire kely aloha d'après mikoragna le la fête d'après beaucoup de choses. Ndikoragna sintsika eto niana. Merci nareo ndreo navinaro. Voalohany za aloka iditra amle cadeau ny anniversaire de aloha za iditra amin'ny histoire en TikTok naka. Merci aminareo namagna marobe hitako miparticipe amin'ny vidéo naka amin'ny TikTok. Fotony ndraikindraiky koa za ato. Ndraikindraiky za malahelo. Za no maliarina za tafitomagna nanokana tato. Fotony le tanaka zegny tokotry laniko aminareo fany tafilaniko antany hafa amin'ny raha tsisy dikany. Za no malina ngo io vidéo naka amin'ny TikTok za fontry vidéo nareo miparticipe magnaraka le vidéo atoko. Nareo magnano challenge. Tsara hitako. Misy vidéo tsy nampoiziky feky. Iraha nikwariky za maro vidéo nareo participe amle raha. Tsara hitako. Vonomaly za nahita raha volaniko. Pourquoi za ina andany fotoana ka ndraikindraiky amin'ny raha tsy dikany agny. Or ke nareo avy ato magnaraka za amin'ny fitiavanareo za tsy azo pono. De mialatsigny aminareo fany za amin'ny TikTok vous jo za mahita vidéo nareo maro participe amle vidéo toko regny magnano challenge regny magnaraka vidéo toko regny vonomaly aligny za nagnaraka nahita zy. De iezaka za ngany partage amizay nareo mba hitan'olo koa zegny le TikTok nareo mba meka zao nareo abonné. Iezaka za ka fa misy fotoagna kely de ngany partage vidéo nareo regny za. De ho anzay mbola tsy vitako partage aza magnady fa tsy maintsy isan'andro za misy fotoagna hely de mipartage. Ke kandra misy fotoagna hely de mipartage. Dikazay mbola hoavy vidéo nao fo fa courage. Ary za io niana rivariva io agnano vidéo za io mbala mandiniky hina raha de mikoragna asika atsika amin'ny TikTok agny. Amizay nareo magnaraka. Atsika amizay mikoragna. Ok. Donc, merci aminareo fanaro navy magnaraka za amin'ny TikTok naka. Za mbo tsy de mahay loatra zio tegna tsy haiko. Mbala mara tsy haiko fa za mbala mianatra. Bon, vita momba TikTok. Arriva za fa magnano vidéo agny. Atsika io amizay resaka amin'ny anniversaire. Mara nareo namagna tatiny volagna izy koa vadiko nagnamia cadeau d'anniversaire za karaha izy ny ondraiky de vanoro. Izy tafiny ondraiky na tipika misoranazy raha igny de vanoro. Tsy nalaiky feky koa igny cadeau namezany vadiko za raha karaha igny. Atsika gasy aloha tegna magna atsika zatra kafa cadeau zegny averintsika fa raha valera fô. Indrindra raha vadintsika. Mila raha valera. Tegna zatra atsika mitoetry. Tegna zatra. Atsika koa tsy mahazo raha valera tsy ankasitrahantsika. Afota atsika mila raha valera. Izy igny join kake ino narboka nareo nagnantegna fa iPhone 14 Pro Max. Koa zegny izy igny join tianareo niany tiantsika koa. Fa nefa zigny tsy zegny. Zo zegny ka ataony vadiko izy magnaraka fomba. Izy nizaha ino cadeau mety atao amina vadiko fa 12 ans de mariage. Nazaha aby tsy nahay zigny. Tsy haiky. Fa naro amizay gasy amin'ny commentaire
mety raha nataony vadinao io volagnin-drô parce que igny kam mety atao amin'ny 12 ans de mariage. Raha karaha igny na foloara, na lomboko fandriagna, na lamba, raha karaha zegny raha mety atao amin'ny cadeau d'anniversaire de 12 ans de mariage. Mbola maro antsika gasy tsy mahay zegny, na zaho tsy nahay ary tsy mahay nefa le raha fa traditionnel fa fomba fatao zegny amin'igny karaha zegny fa za tsy nahay ary antsika gasy koa za siramaro tsy mahay na ny sanany ato vadiko koa magnamia cadeau za raha karaha igny on raiky direct za tipika misaoranazy non za boka tsy andeha ngondry vadiko de van'olo za tsy andeha miprany non le raha fo tsy haiko tanao za igny ny tegna ny marigny tsy nampoisiko deja izy igny foloara igny na izy fotony very koa za amle fomba famognosanjare izy fotony i foloara igny na doso mbola misy paquet-ndraha tambany eo mbola mikoarigny ka ny everika amizegny fa mbola nisy rato za nay foloara igny tseky namioko zare nagnano io fa te karaha nisy nagnambara za igny koa nataoko tamin'igny nagnan'igny io i foloara igny za amizay mbola nagnanokatra za nagnokatra igny amizay za ako sisy raha agnatin'ny jeriko aloka za andeha atsapa hoe foloara ty le cadeau nameny vadiko za agnatin'ny jeriko sisy raha tsy nameny vadiko cadeau za fa izy andeha hankadala za izy andeha hikotrana za zegny fo hoe toansary hoe agnamia raha za nefa izy ala fin tsy nagnamia tagny nandeha nanjeriko igny tagny azonao za ko mas tsy haiko raha volaniko ny averiko hoe tsisy raha feky tsisy après amizay za ny comprendre foloara ty raha ty voilà ekeko za mo gasy izy volaniko zegny atsika gasy zatra mezany olo raha valera fa cadeau zegny everintsika gasy raha karaha zegny indrindra moa andresika vady raha karaha zegny za tsy nagnantegna hoe foloara igny mihitsy le cadeau ndeha mezana za fa après bon igny namezana za de niresiky voilà nataoko merci vadiko de faravo za nakajiko de voilà raha karaha zegny momba ny cadeau ny 12 ans de mariage nakahy izy ndraiky karaha après za koa neta vidéo ny circule be amin'ny Facebook ato nalefanareo karaha nivadiky tioko ka fotony ka tsy nagnano vidéo igny za nareo mety tsy nimoe ka tsy natao nivadiko zigny cadeau natsika tsy nimoe atsika tsy ny naro be na za ndraiky mandeha mamaky commentaire nareo somary mampimoe be no sady tiako karaha faly koa za mamaky commentaire nareo koa tafimoe de raha ohatra Vincent koa tsy nagnano zigny koa tsika tsy tafimoe raha karaha zegny de ka ohatrany hoe karaha tiako koa vadiko nagnano zigny voilà bref ka indrindra atsika agnaty Facebook tiato ry sanany koa fa mahazo hoe nivangany vadiko 14 Pro Max za nivangany vadiko zao za raha valivalera il faut saky publier izy koa nareo jaune nivangany vadinareo tsotsotra tsy saky nareo publier za sûr fotony mavozo tsy volagnin'olo mavozo hoe azonao mihevitry hoe fa cadeau zegny avy mivady mila raha valera la clé tomobile tiako tomobile feky mila tiako hino raha valera fo mitsika gasy non tsy nataoko nampanaingitra za contraire aby zay nampimoe za à la fin azonao somary kivy ely nahita le raha fa te à la fin bon ok ty izy de voilà azonao mila mahay misaotra hoy izy atsika gasy zay mila mahay misaotra de raha karaha zay donc zigny zegny karazagna raha traditionnel raha nagnaraka le fomba zegny vadiko naven'izy namizy tsy haintsika eko igny signe papillon igny igny eky donc agnembagna feky zay reo ny vadiko aminany igny fa tsy haintsika histoire voilà ny important antegna salama tsara ankilanazy atreto tagnatin'ny 5 taona za tantragno vadiko tato donc tamza mbola voavy za narary tsy de salama fotony mbola nisinisy arety raha ta Madagascar avy tany za somary nararankibo zay de sinon après za tranquille santé juste une bonne santé ankilany vadiko zegny important aminao za tsy de olo lazalazagna marary be za lazagna olo en bonne santé quand même za ankilany vadiko ato donc zegny important voilà vita momba ny cadeau de io korana le resaka fianakaviagna tellement naro be leçon hitako nazoko tamin'ny ity tantaran'ny fianakaviagnany vadiko ty
naro ary partageky aminareo. Izy ndraiky ndray koa ny ilaigna mariny fivoarana. Fotony amomananao ilaigna ny mifandray amin'olo maro. Ilaigna ny fiboahana. Fomba karaha fotoagna karaha regny zegny azahoanao leçon-draha maro. Za nahita raha nataony ry havany vadiko igny. Tonga de nikapita agnatin'ny saignaha ataoko amin'ny ry havako ty un jour. Ataoko amin'ny ry havako ty un jour hitako important be. Sady tsara. Ataoko amin'ny ry havako za ty un jour. Za zany direct mandray raha amin'ny lafiny tsara za koa fa mandeha amin'ny raha karaha regny. Ino leçon azo resiny le tsara. Irô jo igny nanomboko tamin'ny ôla roa igny nataoko piby igny no hey azovy. Igny nanomboko te igny misy carte d'identité. Fotony zany volagna nanomboko tamin'ny ôla roa ty naviany fianakaviagna. Nisy commentaire nareo ny volagna ke ôla roa izy zao niteraka zare. Azovy babanjare. Bien sûr, matoa ôla roa te misy reny zare igny misy baba. Ça c'est sûr. Fa efa tsy azovy. Tsisy reny karatra. Tsisy carte d'identité. Tsisy hoe azovy zare. Tsy hay. Tsy hay zare azovy. Fô nanomboka am'le hay izy natomboko tamin'ny ôla roa igny nanomboko teza mbo fa ay filany ty teraka tam'izao ôla aby ty nanagna zanaka zao ôla aby ty. Ke ny tiako ambara am'izay de zao nanomboka amin'ny ôla roa nataoko piby igny zare ôla roa fivadiana igny niteraka henigny zare tantarany histoire la famille vadiko izy zaveko eto fa za mbo hitako tsara après niteraka henigny ôla roa igny. Zare niteraka henigny am'izay zanakanjare henigny igny niteraka folo. Agnatin'ny zanakanjare le folo niteraka tavafara fa zafinjare zegny. Fa zafiny ôla roa le folo tavafara. Irô folo tavafara am'izay niteraka dadilany vadiko. Nio ningiany histoire baka nahenaro agny amin'ny 4300 mahery fianakaviagnany vadiko. Agnatin'ny 4000 zegny jo io 400 mahery ny efa maty. Mboany le naty rango tamin'ny tiako firy tagny le mbo fa hazo soratra hoe nandeha nizahagna jiaby. Firy fianakaviagna efa naty le hazo ono. Le misy taratasy. Firy ny mbola vero. Firy taogno ny tegna hantitry. Ombiagna nisy farany teraka tamin'ny fianakaviagna. Tamin'ny mois de mai ty nisy teraka. Donc, nandiniky za tiako ataoko amin'ny fianakaviagnanahy ty un jour. Fotony anao zagny mandeha mamory fianakaviagnanao rango amin'ny tsy piena tiako lavitra tsy aveza ry cousin éloigné jiaby regny jiaby avory. Ry zanakany tiako zovy avory fianakaviagna jiaby. Io hita. Fotony surtout tsika gasy mara tsika tsy mifankahay. Na zare zetone zare velandre mifankahay. Zare tsy mifankahay. Fotony mifankilavitra. Tsy mifankahay. Surtout tsika gasy atsika miteraka fondry. Zava ataoko exemple mamako zao, mamako fony teraka enigny. Mama eliky fony teraka firy. Ro jiaby fa niteraka koa zafy. Regny ande avory jiaby. Franchement, un jour za misy vola, tsy maintsy ataoko amin'ny fianakaviagnanahy igny. Tsy maintsy ande ataoko amin'ny fianakaviagnanahy fotony tiako be le exemplaire nataony havany vadiko. Tegna tiako. Amin'ny fotoagna karaha igny ka mba mifankahay ty havagna ty tsy havagna. Indrindra amitsika gasy hagny maro sanany tsy hezo baba. Possible babanzaza zegny fianakaviagna. Azonao, atsika gasy maro miteraka ave mandeha. Tsy hezo baba impossible babanzigna akagny havanao. Raha magnan'anjegny jiaby. Vraiment important be. Tsara zegny antegna koa misy moyen. Tsy voatery hoe antegna andeha amoaka raha jiaby. Organisation fo raha jiaby. Tsy voatery hoe antegna andeha hagnefa raha jiaby tiako volagny. Organisation fo. Karaha ataonay zao tamin'ny fianakaviagnany vadiko igny mila haintsika. Misy cotisation par personne. Tsisy olo andeha vahefa olo mandeha 800 personnes zegny navy tamin'ny fivoriagnany tamin'igny. Fotrany ero tsy afaka fotrany ro tsy navy. Fa agny 800 mahery ny navy.
misy cotisation par personne magnefa zao andeha iamory fianakaviagna jiaby fankahita mila fankahay matety koa baka amitsika gasy araiky miloloha zany fo andeha gnefa raha jiaby mila organizegna tsara izy koa anao hagny mba tagnany raha magnanjegna fianakaviagna anao organisation fo alefa organisenao tsara na magnefa ataoko hoe 10,000 isaka olo aby tsika 10,000 zany fa zona varier moro vary tsika maro mamboly ilaigna aloha tegna ilaigna za aloha sia 100% za hagnano sira za hagnano amin'ny fianakaviagna andeha avoriky rango amin'ny tsipipikina ambany be tsy efa veza ay avory jiaby mila fankahay olo jiaby voilà ny momba igny vraiment important mes amis possible ane za jo io havanao anao mitandreky za possible ane za io havanao possible za io havanao tsy hainao azanao lera magnano raha magnano igny azanao tsika igny ma miava nefa tsika mety fa nilelilely tamsi kabaro tegna kabaro nefa tegna miolo tia lehilahy mety fa maro vangvangogna amin'ny sisiny agny iry cousin éloigné lavidavitsy refa tsy hay Tati Castia magnara mampomenter gros bisous à toi. Donc important ry avako magnaraka raha igny. Izy koa anao tsisy moyen magnano raha jiaby organisation anao lefa anao fo anao zegny magnano raha mampy avy tanandre izy raha karakaraha zegny.